Aphrangsi neli channel along nanglangdunver atum aphan kardom pajirlo. Lapen non het jong nanglitum nanglangdunbom sitame neli channel jongsi subscribe kelang pute nanglitum subscribe tha lapen neli jongsi roasting video keselam mate kabonai pon chokche lang pute neliphan comment box along neliphan kethan nangpachininon lapen neli sitame charli ponbompo. Lahai mane chokche do-an ke nanglitum si nang-sai pon nangpo. Lapen like, comment, subscribe, share abang tengne non, nanglitum nang share pitha. Chipru cho-eng sitame nang arje abang nangtheklongle lang ke dei, amatsi chipru cho-eng amatsi neta chipru cho-eng ke reject tahai. Sitame nang arje nangtheklong asonte reject ji terji neta chipru le to chok dei ke. Sitame nang arje nangtheklongle top langthu tha. चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। Pinso chetong dam amahang chipru chodem ma reject lo lo abang ke. Oite, oite. Choda chiru ri ho. Ni oi, oh, na ani ha nangpaterak ni. Apotlo. Ne ran langno ma chipru cho-eng ajoine pi kam mane nangchekang po. Chipru cho-eng butang nangpu ma. Ning dokpik anan. Chipru cho-eng ajoine de nangchekak kali bilo. अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। Non abang ke dei, mane chulom la viral do mati dei. La rasule nangmar bi-o pu he. Amatsi hala abang itum apunu abang charjulong loklo. Amatsi ipunu atum ke chinilo bo. Do pu ke amar ke lasi hala ipunu abang he dei. Chethandun serlo. Neta pu he langtha. Mama netum aphan nangpu he. Amar bi-o pupu he. Na nangpu aphan yo theklong bo. Nangpu eri dei, nemar theping atum yo. Hey.